Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Büün bir gözäl, güneşli havaylan karşılêêrız eni günü. Eni gün programası da başlêêr. Kalın bizimnän, sanêrız, ani ileriyä dooru bekleer sizi bir interes programa. Seni gecä-gündüz bekledim, gözlerim yollarda kaldı, ama neçin gelmedin? İnan, hiç aklımdan çıkmêêrsın, mavi gözlüm. Her zaman düşlerimä gelersin, bakêrsın bana, hem nazlı gülümsersin. İnan, içim ateştän beter yanêr, oh-oh. Yalvarêrım, gel da yavkum olsana, hem beni kısmetli hadi yapsana. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsenä, bu delikanlı sevindirsänä. Kaç gün oldu, kendimä er bulamêêrım. Kaç gecä oldu, inan, hiç uyuyamêêrım. O gözäl gülüşünü unudamêêrım, mavi gözlüm. Güneş gibi sıcacık o ellerini, yıldızlar gibi yalın o gözlerini, o derin bakışından içim kopêr, oh-oh. Yalvarêrım, gel da yavkum olsana, hem beni kısmetli hadi yapsana. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsenä, bu delikanlı sevindirsänä. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsenä, o delikanlı sevindirsänä. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsenä, o delikanlı sevindirsänä. Mavi gözlü sevgilim, seni, seni pek sevdim. Gel, gel yanıma, gelsenä, o delikanlı sevindirsänä. Terbiedici zanaatı zor. Ona deyni lääzım çok sevda, kuvet, заново начну. Kuvet. Terbiedici zanaatı zor. Ona deyni lääzım sevda, sabur hem kuvet. Lääzım olmaa yalpak, açık ürekli, esaplı hem örnek küçük terbiä edennerinä deyni. Etiştirmää, işitmää hem cuvap etmää 100 soruşa gündä. Olmaa terbiedici zor, ama olmalı. Marina Avramoglu Komrat kasabasının sekizinci uşak başçasında gagauz dilini uşaklara verer hem götürer. Sabaa hayır olsun, Marina. Sabaa hayır olsun. Angı duygularlan büün uyandınız hem geldiniz studiyamıza? İi duygularlan uyandım. Sevindim, ani güneş şılêêr, kuşlar çalêrlar. Açıldı üreem, ani, nicä deerlär, ayaktayız büünkü günä. Ona saa ol, şükür ederiz Allaha. Saalıktayız, o en paalı zenginnik. En önemli, paalı bu yaşamakta, ani saalıkta olmaa. Marina, siz bizdä seftäysiniz, annadacınız mı kendiniz için, neredän geldiniz, neçin ayırdınız üüredici, terbiedici zanaatını? Bän çalışêrım sekizinci uşak başçasında. Bän terbiedici gagauz dilindä, üürederim uşakları gagauz dilini, ana dilinä, ki onnar bilsinnär kendi ana dilini, sevsinnär onu. İlerletmää deyni dilimizi, ki unudulmasın bizim dilimiz. Ki zor mu uşaklarlan işlemää yaslada? Onnar ölä küçücük tä, herzaman da istämeerlär üürenmää. Nicä bulêrsınız ucunu onnarlan? Uşaklar küçük. Söleyim, ani zor, bana deyni o diil zor. Bekim kimä deyni o zor, ama bana deyni o diil zor. Neçinki bän pek severim uşakları. Zanaatlarımı savaşêrım geçirmää ölä, ani onnara olsun meraklı. Oyun formasında, neçinki açan biz geçireriz zanaatları oyun formasında, oynayarak biz onnarı hem üürederiz, hem terbiederiz. Da onnara taa meraklı olêr. Açan da bizä geler, her kerä zanaatlara bizä geler kimsä musaafir. Onnar pek bunu severlär. Utanmêêrlar mı, açan te geler musaafirlär, sakınmêêrlar mı, ani kimsä bir başkası? Oyun, ya kukla Länka, ya Niku. Biz Antem programasına görä çalışêrız. Da orada bizim var kendi musaafirlerimiz, onnar Niku, Länka, sıncap, köpek, kedi. Da onnarın yardımınnan biz dialog tutêrız, da onnar onun için sınaşık, ani bizä herkez musaafir zanaatlara girer, da onnar korkmêêrlar, onnar bekleerlär, onnar da söleerlär: "Acaba büün kim geldi bizä musaafir?" Da onun formasında biz ilerlederiz bizim zanaatımızı. Biz diil sade oynayalım, biz türkü çalêrız, şiir annadêrız da, te bunnarın yardımınnan uşakların sözü taa ilerleer. Ana dilini ki onnar bilsinnär deyni, hem dä onnara taa kolay olsun deyni. Hem literatura ana dilini üürenerlär ilktän taa, ani diil sokakçasına lafetsinnär, ama dooru lafetsinnär, literatura. Dooru lääzım lafetsinnär. Angı zorluklarlan karşı gelersiniz? Uşaklar geldiynän yaslaya bilerlär mi gagauz dilini? Uşaklar açan gelerlär uşak başçasına, onnar pek yufka bilerlär ana dilini. Neçinki evdä ananın laflarından işitmeerlär bu ana dilini. Neçinki açan uşak taa küçüklüündän işider ana dilini, ona taa kolay onu sora ilerletmää. O öbür dilleri dä üürener barabar, ama açan ana dilini o biler, ona taa kolay öbür dilleri üürenmää. Var mı uşaklar ölä, hepsi uşaklarda da diil ana dili gagauz dili. Var uşaklar bulgar aylesindä büüyerlär, rumun aylesindä büüyerlär, onnara deyni o yabancı dili. Angı uşaklar taa hızlı üürenerlär? Nicä esaba aldınız? Kimdä ana dili beki sayılêr, ama işitmemiş, kimdä dä hiç diilmiş ana dili, ama hızlı kapêr o dili, üürener, lafeder. Angısında taa kolay? Te örnek aldıynan, benim grupamda var uşaklar başka dildä lafedän, başka devlet, moldovan dilindä uşaklar, da moldovan uşakları. Da onnar taa ii cuvap ederlär, taa açık, taa gözäl, neçinki onnar taa dikkat sesleerlär, ani bilmeerlär deyni. A uşaklar, angısınnar bekim dä işiderlär onu kimdänsä dä, ama onnar diil o kadar dikkat. Ama sora ama bunnar da genä taa işiderlär, da taa ilerlederiz sözümüzü, da bunnar da barabar giderlär, hepsi barabar. Angı metodikaları kullanêrsınız işinizdä, ani olsun taa efektiv, taa faydalı uşaklara bu bilgilär, kayvelensinnär o bilgilär? Belli ki, şkola çekettiynän, okula gittiynän, onnardan isteerlär, onnar annasınnar, bilsinnär bukvaları, ölä mi? Bän dooru mu annêêrım? Cuvap bukvaları diil. Biz üürenmeeriz. Biz sade sözü ilerlederiz ana dilindä. Annasınnar hem cuvap etsinnär, ölä mi? Annasınnar hem cuvap etsinnär. Kursunnar mini-dialog, koysunnar, becersinnär koymaa soruş hem dä cuvap etmää soruşa. Nicä dä söledim, mini-dialog, monolog, resimä görä annatsınnar, ne olêr resimdä. Küçük annatmaları kendileri küçük annatmaları kendi için kursunnar. Zanaatlardan kaarä, ne taa geçer uşak başçalarında, angıları destekleer hem yardım eder ilerletmää gagauz dilini? Uşak başçasında taa zanaatlardan kaarä bizim sekizinci uşak başçamız. Biz her ay nesä dä yapêrız, nesä yortular, Gagauziyanın yortuları, Kasım, Hederlez, şiir yapêrız, yarışmalar, viktorinalar, ölä? Viktorinalar, yarışmalar, kim taa gözäl annadacek, da onnar savaşêrlar demekli, hem dä açan uşaklar annadêrlar şiirleri, bän savaşêrım onnara, onnar onnarı göstersinnär dä. Açan uşaklar göstererlär dä, onnar taa ii tutêrlar aklında. Neçinki hem jestlan, hem dä laflan onnar taa gözäl, hem dä taa şıralı olêr, hem dä taa meraklı onnara da. Ya da bän taa kullanêrım benim işimdä mnemotabliţaları, açan biz nesä türkü üüreneriz ya da şiir, mnemotabliţaların yardımınnan. Da onnara taa kolay onnarı tutmaa aklında, hem ilerletmää kendi sözünü. Biz diil üüredici, bilmeeriz, ne o mnemotabliţalar, beki annadacenız. Mnemotabliţa o, açan biz alêrız nesä şiir, da resim, koyêrız birkaç resim, da resimä görä uşak lääzım sölesin. Da burada hiç yok zorluk ona. Onun için biz dä, bän kendi işimdä kullanêrım türlü formalar, türlü tehnika araçları, angısınnar büünkü günä, büünkü istediklerä görä. Onnar te bizdä var, biz işleeriz Antem programanın yardımınnan. Büük saa ol hem dä şükür etmää isteerim Antem programasına. Neçinki onnar bizä pek faydalı hem dä meraklı. Burada bizä var hepsi material, tema koyulu, da temaya görä hepsi var, resimnär, diil lääzım onnarı kendilerini diil lääzım bişey arayalım, hepsi var. Sade almaa da üüretmää uşakları da. Onun için bizä bu pek büük fayda oldu, hem destek oldu bizim işimizä. Ama nicä esap aldınız te bu Antem programasının önündä, nicä uşaklar bilgileri alardılar, hem dä Antem programası peydalandıynan nesoy oldu? Belli ki, sizin işiniz taa kolay oldu, ama uşaklara duydunuz mu, ani taa kolay, osa hep ölä kablederlär bilgileri, sizdä oldu taa çok vakıt bu türkülerä, bu şiirlerä vakıt vermää, ani üüretmää deyni, diil lääzım arasınız didaktika materiallarını? Uşaklara taa kolay oldu, neçinki o resimnär, angısını bän büün almadım onnarı yanıma, ama bizim videoda var, orada biz yaptık sergi. Da o videoda gösterili, hem dä o resimnär pek şıralı, angısınnar uşak açan küçüktän görer resimi, ona taa kolay onu tutmaa aklında. Fikirindä kalêr. Fikirindä kalêr, nicä deerlär, bütün yaşamasına, neçinki uşak taa küçüktän açan o ne kableder küçüktän, o kalêr onun bütün yaşamasına. Temel koyulêr yaslıdan, belli ki. Uşak başçasından, dooru. Da onnara açan islää ii temel koyulacek uşak başçasından, onnara okulda taa kolay olacek. Neçinki biz ne uşak başçasında üüreneriz, onnar sora var nicä ilerletsinnär onnarı okulda da. Siz nicä duyêrsınız, uşaklar üüsek uurda bilgilärlän giderlär okula, gagauz dili için söleyim? Sayêrım, ani üüsek uurda. Ama te, belli ki, karşı gelersiniz problemaylan, çoyu üüredicilär söleerlär, ani en problema o, ani aylelerdä lafetmeerlär gagauz dilindä. Bän dä bundan kayılım. Ani neçinki lääzım, angı ayledä lafederlär, o uşaklar makar ki biraz nesä annêêrlar. Da onnar, açan biz zanaatları yapêrız, onnar isteerlär, bän onnara gagauzça söleerim da bän bakêrım, ya şindi kim annadı, ani hepsi annasın deyni. Deerim, ya sän benim yardımcım olacan, sän çevirecän, bän rus dilindä çevirmeerim, ama o uşak, ani annêêr, bän bakêrım, o annadıysaydı, eer o dooru çevirärseydi, o nesä hepsi uşaklara sora. Da ölä biz ilerlederiz kendi sözümüzü, ama isteerim sölemää, ani taa çok lafettiynän ayledä, bizä dä taa kolay olacek, hem uşaklara da taa kolay olacek. Siz işleersiniz diil sade uşaklarlan, ama ana-bobalarlan da. Var mı ölä aylelär, neredä te onnarın da dili gagauz dili, nicä biz öncä lafettik, ani diil gagauz dili ana dili, ama onnar savaşêrlar, analar da bilä sizinnän üürenerlär, beki bobalar da. Yortularda da pay alêrlar mı? Pay alêrlar, şükür ederiz ayleleri dä, neçinki onnar, biz açan nesä bişey çekederiz üürenmää, onnar da bizdä destek olêrlar. Da bunun yardımınnan taa üüsek uura kalkêr bizim ana dilimiz, gagauz dilimiz. Siz getirdiniz bizä büün bir video. İsteerim siiredelim sizinnän barabar da sora genä dönecez studiyamıza. Zaman hayır olsun. Komratın sekizinci uşak başçanın işçileri hem uşakları şükür ederlär Antem programasına, kim pay aldı Antem programasına. Gözäl material için, şıralı hem meraklı. Dileriz saalık, ko ilerlesin Antem, ilerlesin ana dilimiz. İsteerim ilerletmää sözümü Dionis Tanasoglunun laflarınnan. Dili lääzım bilelim, biz ona inan, evladız, dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Zaman hayır olsun, zaman hayır olsun. Ne senin adın? Benim adım Vika. Kaç yaşındaysın? Bän 6 yaşındayım. Neredä sän yaşêêrsın? Bän yaşêêrım Moldova Respublikasında, Komrat kasabasında, Lenina sokakta. Bu ne? Bu bir lana. Lana ne soy? Lana eşil. Bu nar ne? Bunnar birkaç alma. Alma ne soy? Alma kırmızı. Bu ne? Bunnar birkaç patlıcan. Patlıcan ne soy? Patlıcan kırmızı. Bu ne? Bu bir kartofi. Saa ol, Antem. Marina, siirettik sizin videonuzu uşak başçasından. Çekettiniz ondan, ani Dionis Tanasogluyu gördüm. Bu yıl adalı ona. O derin iz braktı gagauz dilindä, herbir taraftan, kulturadan da, dildän dä, üüredicilik tarafından da. Bu yıl o 100 yılını tamannayaceydı, ama yazık, yok aramızda. Uşak başçasında ne yapılacek bu uurda, ani uşaklar da bilsinnär bizim kahramannarı hem dä üürensinnär gagauz dilini dooru bu kiyatlar, onnarın kiyatlarından, onnarın şiirlerindän, türkülerindän. Neetimizä koyduk, ani geçirmää yortu adalı bizim anılmış yazıcıya, o diil sade yazıcıydı, ama o da üürediciydi dä, üürediciydi, yazdı Uzun kervan, türlü okullara deyni kiyatlar, angısınnar pek büük iz braktı bizim gagauz literaturamızda. Da onun için bizim neetimiz bu ay adalı bizim anılmış yazıcıya, Dionis Nikolaeviç Tanasogluya, neçinki o bu yıl tamannayaceydı, nicä dä siz sölediniz, 100 yaşını. Onun pek gözäl şiirleri türlü tematikaya, angısınnar pek meraklı, uşaklar pek severlär onnarı annatmaa. Uşaklar bilerlär mi Gagauziyanın yazıcılarını? Siz türklerdän kaarä beki tanıştırêrız gagauz yazıcılarınnan da, ki onnar bilsinnär, kim onnar, ne yazdılar, nesoy iz braktılar gagauz dilindä, gagauz literaturasında, nesoy ilerleer bizim, neçinki onnarın yardımınnan bizim dä işimiz hem bizim dilimiz ilerleer. Neçinki onnar braktılar büük iz, angısınnar bizim çekettirdilär dä braktılar, angısınnarını biz lääzım ilerledelim. Neçinki biz hem dä bizim uşaklar, bizim geleceemiz. Biz ilerletmärseydik bizim ana dilimizi, kimsey bizim erimizä gelmeyecek onu da ilerletsin. Nicä duyêrsınız, uşaklar severlär mi hem beenerlär mi üürenmää gagauz dilini? Benim bakışıma görä, bän sayêrım, ani severlär. Neçinki açan bän giderim almaa onnarı, onnar deer, var nicä bän dä gideyim, deerim, sän büün gelmeersin, sän gelän sıraya ya da, ama biz alêrız hepsini barabar. üürederiz, ama onnar severlär ana dilini. Sizi gördüynän gagauzça mı sizinnän lafederlär, rusça mı? Onnar beni açan görerlär, birdän söleerlär: "Zaman hayır olsun, Tayraktan", ya da biz buluşarsaydık kasabada, onnar Tayraktan söleerlär bana: "Zaman hayır olsun", deerim, belli, ani gider iş ileri, neçinki uşaklar taa beni gördüynän selemneşerlär ana dilindä. Bu bizi, nicä deerlär, var nicä duyalım kendimizi gur-gur, ani uşaklar ilerlederlär bizim dilimizi. Biz dä duyêrız kendimizi gur-gur, ani bölä yaslalarımızda, okullarımızda var bölä üüsek bilgilärlän üüredicilär, angıları terbiä ederlär sevgi hem saygı uşaklarımıza ana dilinä. Dileriz, sizin işiniz gitsin ilin, da uşaklar da yıllarca bilsinnär taa ii gagauz dilini, ilerletsinnär, unutmasınnar bizim köklerimizi. Kolay gelsin sizä, sizin işinizdä. Saa olunuz. Saygılı